Wih. Coba, ayo, anu. Coba balas ya, apa dalam? Seppa sadang. Maloppo pemainnya apa nih dia? Maloppo. Kumis dan jenggot. Ulangan cedde, ulangan cedde. Masing-masing foto. Ya. Ya, ikan tipe kedua. Ikan tipe kedua. Ya, ya, apa? Kalau loro. Kedua si kena. Ya. Ya, ya, ya. Tepat. Leccan, dua ketellu. Makkiro, makkiro, ya makkiro, ya makkiro, makkiro.